masingacimi isibane. Awusikhuseli nje emoyeni, usikhusela nakubacimi besibane, kuba elilizwe siyacinywa isibane somuntu apha esiphethe, sicinywe isibane, umuntu ahambe emnyameni isibane sicinyiwe. Kunjanje uyabonakala xa ucinyelwe isibane, uyabonakala uba lo isibane wayenaso kodwa sacinywa ngabacimi besibane. Abacima isibane bacima nesakhe, kodwa mphulaphuli usaphila, isibane masingacimi. uHana wayesetempileni kwindawo yokulayitwa kwesibane. Wathi uEli kuye, hey mfazi, ingathi umnxilile ezama ucima isibane. Uze naso uHana sivuthe isibane etempileni. uEli uthi kuye umnxilile, wenza imigudu yokucima isibane sikaHana. Uthi uHana, hayi namhlanje andinxilanga, ndinxilanga kodwa bendiphalaza imbilini yam kuThixo. Ndize apha uzolayita isibane, andinxilanga kodwa bendizolayita isibane kule ndawo. Mphulaphuli, noba imeko ikuphethe kanjani, noba ingxaki zikuphethe kanjani, noba imeko ikuphethe kanjani, kodwa masingacimi isibane.